bawalah cintamu. Berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit. Oh, colo' pelka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala aidan, ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha wa baththa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan sè molja Kiai Abdul Khaliq Baisuni. Ajunan Kiai Zainul Muttaqin. Ajunan Kiai Abdul Basit. Kiai Haji Fathur Razi. Ajunan Kiai Haji Rozi. Ajunan Kiai Haji Harisul Umam. Kiai Mujibur Rahman. Kiai Haji Musyfik. Kiai Muhammad Zumri. Ajunan Kiai Hannan. Ajunan Kiai Haji Muaris. Bân sadhâjâ para kiai, para ghuru. Ta' kalèp ajunan Kiai Zubai selaku pangondhâng bân tokoh para seppo sè hadir. Bapak Misbahul Munir selaku pemangku dhisa Por-Depor, sahibul manzil wa sahibud dakwah. Èngghi ka'dinto Bapak Syu'aib sè sa'at mangkèn abâdhâ'aghi acara al-ihtifal bi Maulidin Nabi, jhughân aqiqah pottraèpon antara dhâri Mas Halili sareng Mas Idrus Salam. Bân sadhâjâ para rabu, para undangan, ta' kalèp Jam'iyah Sholawat Al-Baraya. Bân sadhâjâ ajunan sè alèngghi dâ' sadhâjâ ajunan bâdân kaulâ amolja'aghi bân bâdân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkongèpon, apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â ta' karowa apolong è por-dâpor bisaos. La mojhâng, ghi. Tapè sampè' ka akhèrat pagghuna èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn, termaso' dâ' kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân syafaat Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Setiap parkara sè terjadi ka'dinto pastè nèka bhâghus. Tadâ' takdir sè ètetteppaghi bi' Allah ka'dinto ta' bhâghus, karna sadhâjâ sè èkasokanè Allah nèka pastè sè palèng bhâghus. Cuman, terkadang manossa menyikapi takdir nèka bhâghus ta' bhâghus, terkadang bânnè ngangghuy syariat, tapè ngangghuy napso. Dhâddhi, mon takdir nèka pastè bhâghus kabbhi. Kèng mon èsikapin kalabân napso, maka makè bhârâng bhâghus nèka bisa dhâddhi ta' bhâghus penilaianna. Conto, èsuntik nèka bhâghus napa ta' bhâghus? Èsuntik. Onèng suntik sampèyan? Èsuntik nèka bhâghus napa ta' bhâghus? Bhâghus. Kèng ta' kabbhi orèng endâ' èsuntik. Termasuk ghulâ, ghulâ nèka termasuk orèng sè sampè' mangkèn lo' toman èsuntik. Nyuntik, nolè. Bâh, bânnè. Pamolèna. Ghulâ nèka lo' toman èsuntik, Ka'. Ghulâ nèka asuntik du kalè. Bân, dân ghulâ nèka asuntik du kalè, ghulâ matè du kalè. Dhâddhi ghulâ lambâ' ghi' kènè' nèka toman sakè'. Lambâ' tapè, ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Lambâ' ghi' bân sèmplang, dân ghulâ padâ ta' nyapo' nèka padâ kèngèng èkacarèta. Dhâddhi, lambâ' nèka tokang suntik bânnè dokter, tapè kèyaè mon zaman kona nèka. Mantrèna kèyaè, tokang suntik nèka kèyaè zaman kona. Dhâddhi, ghulâ sekitar taon 90, nèka toman sakè' sara, ghulâ ghi' bân sèmplang masè saka'dinto. Dhâ' nèka dân ghulâ pas èsuntik dâ' ka sèttong kèyaè dâ' compo' asmana Kè Abdullah ca'èpon. Dhâ' ghulâ pan marè suntik nèka matè è tempat. Dhâddhi dâri dâlemma kèyaè nè dâpa' ka compo' nèka èghibâ mayyit ghulâ tokoè sampèyan. Nèka suntik sakalèyan ghulâ ta' nyapo'. Suntik sè nomer duwâ' dân ghulâ nèka nyapo'. Dân ghulâ nèka sakè' sara pas èpasuntik èghibâ dâ' pasar. Karna è compo' nèka sè bâdâ tokang suntik nèka è pasar. Nèka sè mokka' samènggu sakalèyan, bân arè Rebbhu. Jhâ' rèngan poloso' compo' nèka. Dhâddhi, è pasar nèka bâdâ tokang suntik, nèka mokka'an samènggu sakalèyan, arè Rebbhu tho'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sakè' arè Kemmès, èroja kajâ ka Salasa, ka sana. Karna dokterra tadâ'. Rebbhu, èngghi, mangkèn kan lèman ka'emman la bâdâ bidan, dhimèn nèka dhimèn. Ta' mangkèn lèman ka'emman tokang suntik. Bâdâ mangkèn nèka. Nèka zaman kon. La ghulâ sakè' nèka pas èpasuntik. La du kalèna nèka la. Dân ghulâ nèka la enga' pon. Sè èkabâlâ matè ghulâ nèka. Ca'èpon marè èlang. Sempat matè marè du kalè. La nèka ghulâ marè nèka ghulâ palo' ellem èsuntik ghulâ. Tako' matè polè. Mon karo matèna polè, ta' napa. Kèng tako' ta' odi' polè. Apa jhâ' la' ghellâ' urusan matè dhâggi' arè. Èkabâlâ ta' odi' polè, pas la' ghellâ'. Cè' akhèrra ka matè nengko' ngarana. Jadi, buntu-buntu bân sakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Suntik nèka bhâghus, saè. Tapè, hadirin, ta' sadhâjâ orèng endâ' èsuntik. Ta' sadhâjâ suntik ka'dinto bi' orèng èangghep bhâghus. Apa napa? Polana sakè'. Padâ bân jhâmo. Jhâmo nèka bhâi, hadirin. Tapè bhâghus jhâmo nèka. Padâ bân suntikan nèka. Saka'dinto takdir Allah, tadâ' takdir Allah nèka jhubâ', kèng mon sè anilai nèka napso, maka takdir nèka bisa ènilai jhubâ' bi' kaulâ ajunan. Dhimèn, 3 taon sè kapongkor manabi ta' sala, Mas Kholil ini kan ngaghungè pottra. Ngaghungè pottra, hadirin, akhèrra mènta jadwal pangajiân dâ' ka dân kaulâ untuk akikoh. Bi' dân kaulâ ètantowaghi bâktona. Ketika kaulâ entar ka bâktona, justru ka bâkto sè ètantowaghi kaulâ nèka pottrana atinggal dhunnya. Ontong kaulâ nèka lo' terkenal andi' sèhèr, jhâ' nong èpatè'è bi' neng Sumenep kaulâ. Abâ jhâ' sè nantowaghi bâkto kaulâ nèka. Sè nantowaghi bâkto nèka kaulâ, justru pottra nèka atinggal omor è bâkto sè bi' kaulâ ètantowaghi. Tapè alhamdulillah, marèna nèka mangkèn pas andi' polè pottra. Dân kaulâ pas enga' ka dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an. Ketika Nabi Khidir ètoro' bi' Nabi Mosa, Nabi Mosa untuk aghuru dâ' ka Nabi Khidir, akhèrra bâdâ na'-kana' kènè' bi' Nabi Khidir nèka ro-moro èpatè'è, ècekkel. Nabi Mosa nèka manglo dâ' ka Nabi Khidir. Èpakowa jawabanna Nabi Khidir. فأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Ketika ca'èpon Nabi Musa ètanya'aghi, "Nabi Khidir, sampèyan nèka napa mè' ro-moro na'-kana' tadâ' sala, tadâ' dhusa, ro-moro pas ècekkel èpatè'è?" Napa jâwâbbhâ Nabi Khidir? "Nabi Musa, nèka sè ènilai jhubâ' polana sampèyan nèka ta' ngangghuy dâri syariat. Karna sampèyan ngangghuy parasa'anna sampèyan. Na'-kana' kènè' sè èpatè'è nèka kala èpatè'è polana كان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا." Nèka kala èpatè'è, nèka Allah sè makon. "وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا." Sadhâjâ sè èkalako ghulâ nèka, Nabi Musa, nèka bânnè dâri dân ghulâ. Ghulâ kèng narèma pakonna Allah. Bi' Allah na'-kana' nèka lakar èpakon patè'è. Anapa mè' èpakon patè'è? Karna na'-kana' nèka mon sampè' odi' nèka bisa mabudhu ka rèng seppona, bisa manyèmpang dâ' ka orèng seppona dâri ajaran-ajaran Allah, bahkan bisa adhâddhiyâghi kakafiran-kakafiran. Tapè bi' Allah panè patè'è nèka bânnè pas èpatè'è bâriyâ. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Kèng bi' Allah sè èpatè'è mangkèn nèka ghu'-lagghu' bhâkal èghântè'è bi' Allah. Èghântè'è kalabân ponapa? Kalabân ana'. Sè ana' nèka pastè lebbi bhâghus bân lebbi semma' è dâlem masalah kakaluwarga'anna, lebbi nèser è dâlem masalah kakaluwarga'anna. Dhâddhi, sè èpatadâ' bi' Allah, nèka lakar la kèng jhubâ', lakar la bi' Allah nèka mon ètorot nèka bahaya. Akhèrra bi' Allah èpatè'è. Lah, ketika èpatè'è nèka sè asalla na'-kana' nèka mon odi' nèka ngèbâ kajhubâ'ân, èpadhâddhi kabhâghusân. Nah, apa maksodda? Na'-kana' kènè' kapan matè ghi' kènè' sèttong. Budiyân sè kodhuna dhâddhi lan-jhâlân kajhubâ'ân bi' Allah èpasalamet. Sèttong nèka. Sè nomer duwâ', na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' nèka budiyân bhâkal adhâddhiyâghi rèng towa duwâ'ân nèka maso' sowarghâ. Ca'èpon sèra nèka? Kanjeng Nabi sè adhâbu, bâdâ sahabat andi' na'-kana' kènè' sèdhâ. Na'-kana' kènè' sè sèdhâ nèka rèng towana sossa. Makè Mas Halili nèka, jhâ' ghulâ sè entar pagghun ta' sadar nèka. Ghi, nèka orèngnga bâdâ nèka. Ghulâ sè entar sè ghi' anu, pagghun ta' sadar, kandhâna pagghun to-nyalètto. Èngghi pagghun odi' ana' rèkèna, pagghun ta' matè. Pagghun rèkèna ghulâna pangajiân normal biyasa kasarèngan. Iyâ, enten ta' nangès. Kèng sè èkakandhâ ta' nyambung. Dhâddhi, hadirin, ketika na'-kana' kènè' nèka wafat, dâ' remma, masakè' lakar ka orèng towa. Ma' ta' nyaman, jhâ' rèngan ana', pa' bur-lebur. Tapè na'-kana' kènè' sè matè nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân nèka ta' èghibâ ka sowarghâ. Amin, kok, Ka'? Cengngeng. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Berkat ngala' kabbhi adâ' amin sakalè. Dhâddhi bhâkal ngèbâ. Sahabat bâdâ pottrana ka'dinto sè dhâggi' kènè'. Sè dhâggi' kènè' bi' Kanjeng Nabi èentarè. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "أما تحب أن تأتي بابا من أبواب الجنة إلا وجدته عليه ينتظرك؟" Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân ana' kakè sè matè rèya, ana' kakè sè matè rèya budiyân ngambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èpamaso' ka sowarghâ. Dhâddhi, sossana Mas Halili, ruwetta Mas Halili, bi' Allah nèka bhâkal èghântè'è sowarghâ budiyân. Karna ana'na sè matè bi' bâri' nèka ta' kèra ghellem mon ta' rèng towa duwâ'ân nèka budiyân èghibâ maso' ka sowarghâ. La, panè pèkkèr sanèka, hadirin, justru sè ontong nèka pottrana sè wafat nèka. Mala budiyân è akhèrat nèka, orèng-orèng sè lo' salamet kalabân amal, pas mènta ka Allah, "Ya Allah, lambâ' tang ana' jhâ' matèya bhâi, ma' lèngko' bisa ngampong ka sowarghâna tang ana'." Èngghi. Artèna dâ' remma, sampèyan sè andi' na'-kana' matè ghi' kènè', pasabbhâr. Sampèyan bi' Allah kèng èpèlè, èpasalamet. Sampèyan sè andi' na'-kana' matè ghi' kènè', pasadar. Sampèyan bi' Allah kèng èpabhâjhrâ'â. Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè' ta' matè, dina jhâ' cekkel. Yâ, enjâ' ngèdhing berta hadis dhiyâ, pas ngen-kangen, haram tang ana' pètto' adâ' matè sakalè kana'è. Pola sè dhi-budhi jhâ' cekkel lèman dhelli, torot, torot, tikan. Kèng, Sè la dhung-kadhung karè sèdhâ nèka, nèka pastè ghibâ kajembhârân, ghibâ kabhâghusân, hadirin. Jelas, jelas. Jelas. Dhâddhi takdir Allah nèka panè pas nèka. Adâ' sè kalèro, kèng karo mon èpèkkèr bân napso, "Ya Allah, anapa, ya Allah? Mè' teppa' kadhi' ghulâ sala ana' tong-èttongan, ya Allah. Mè' ta' ngala' kadhing sè ana'na pètto' rowa patè'è duwâ'." Kan sanèka mon dâpa' jhâ' korban napso, sala ana' ghi' kènè', abâng ghi' kajâ mon abahas masalah kanèserran, ta' kèra bâdâ junèserrè rèng towa bân ana'. Kanèserran sè palèng rajâ nèka kanèserranna rèng towa dâ' ka ana'. Adâ' sè lebbi rajâ nèser ètèmbhâng kanèserranna rèng towa dâ' ka ana'. Bhender? Sampè' bâdâ dhâbuwân kan, mon ana' ghâghâr ka somor, rèng towa pagghun alonca'. Kèng mon rèng towa sè ghâghâr ka somor, ana' nyarè ghâlâ bân adâ'. Ghi' ta' kèra alonca', arapa nèserra ta' padâ. Kanèserran ka ana' nèka luar biasa. Ghulâ toman ètanya'aghi, "Tad Holil, kemma nèser sampèyan ka ana'na bân ka binèna?" Wuh, jhâu nèserran ka ana' mon sèyang. Dhâddhi, Wala bân pamolè kadâ' kan. Iyâ, mon malem ghulâ kan ngèdhâ, mon rèng ngèdhâ ghun ètanya'aghi parasaan, jhâ' ta' sadar. Ya, wè, ta' osa cangghulâ, ta' osa cangghulâ, tanya ka sampèyan. Nèser ka ana' kan, ghi? Sampèyan mon andi' ana' kènè' omor 2 taon, omor 3 taon, pas sakè', sakèng dâri nèser jhâ' bisa èghântè, sakèng èghântè, kan? Ghi' dinah congkor kakè bârâs engko' sè sakè' lo' papa. Arapa makè sakè' jhâ' bisa èghântè, mè' èghântèya? Karna mon ana' sè omor 2 taon sè sakè', makè embu'ung ta' nèng li-ghuli. Jhâ' ta' ambu sakalè saarè samalem, dâ' iyâ ta'. Mon ana' sakè', makè embu'ung ta' nèng dhuli. Jhâ' ta' ambu sakalè, pan dhuli jhâ'. Lesso. Bâri' marè. Èngghi, kan? Iyâ, kok. Kala èkabâlâ nèka polana adâ' nè'-binè' mangkèn, jhâ' sa'-kassa'. Jhâ' sa'-kassa'. Pramèla ka'dinto, hadirin. Takdir Allah nèka tadâ' sè jhubâ'. Secara zahir, sakè' Mas Adili, pottrana tinggal wafat. Ini anak pertama ngara lambâ' sè. Salana anak pertama, pas wafat ghi' kènè'. Tapè pan èpèkkèr budiyân ka akhèrat, justru kaulâ bân ajunan, "Ya Allah, tang ana' mè' ta' matè bhâi lambâ' mon dârâjhâddhâ Mas Kholili." Bisa sanèka budiyân. Tapè tèghâl jhâ' pon ghi' buru. Sè andi' na'-kana' kènè' jhâ' cekkel, tèghâl. Tèghâl. Sè la kadhung odi', ya odi'. Sè la sèdhâ, kaulâ bân ajunan pasadar. Pastè bâdâ bhâghus. Hadirin, kaulâ nèka mondhuk amolaè ghi' taon 98. Kaulâ kalahiran taon 88, dhâddhi omor 10 taon kaulâ la mondhuk. Apa-napa ma' mondhuk? Karna eppa' bân embu' apèsa. Kaulâ ghi' kènè' apèsa, mangkana lo' andi' tarètan kaulâ nèka, eppa' apèsa bân embu', eppa' terros ta' akaluwarga polè, sampè' dâpa' omor, embu' dân kaulâ kaluwarga polè, terros ta' ngaghungè pottra. Dhâddhi kaulâ nèka termasuk ana' sebatang kara. Ori sè co-ngoco rè la kara. Lah, kaulâ mondhuk nèka, hadirin, eppa' tadâ', embu' tadâ', eppa' kaulâ pas ka Pontianak, embu' kaulâ kaluwarga polè, panorong kaluwargana dâ' ka Balikpapan. Mangkana kaulâ nèka ca'èpon rèng Bhângkalan, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Dhâddhi, kaulâ paè sabâ' è pondhuk. Taon 2004 dân kaulâ nèka rencana ngobângana kètab. Èajhâk kanca mellè kètab bân seragam. Ngènjhâm sepèda dâri pondhuk, bulâs nyetir. Pas tatabrak, hadirin. Tatabrak dân kaulâ. Ketika mellè kètab, sala la bânnè parlona dhibi', kèng ngaterro orèng kaulâ. Pas ghi' tatabrak. Sampè' kaulâ nèka saraf. Sampè' 2 taon kaulâ nèka ta' bisa abâli ka pondhuk. Kaulâ mèkkèr, "Ya Allah, mè' teppa' ka kaulâ jhâ' kanca bânnya' ca'na kaulâ." Salam. Ilâng ghilâ, pas èlong papolong ka kaulâ rè, kènè kan sanèka la, kan. Sala eppa' bân embu' atellak. Tarètan ta' andi', eppa' rèng malarat, embu' rèng malarat, pas ghi' tatabrak kaulâ. Mè' pas ètong pasèttong ca'na pèkkèran kaulâ. Jhâ' dhing kanca kaulâ bânnya' sè ngabhunga'an bân kaulâ, mè' ta' jhuwâ padhingkel rè kan mè' ghun. Cang napso, Pak. Ya Allah, mè' pas teppa' ka ghulâ. Kan mè' ta' teppa' ka sè laèn. Akhèrra saamponna 2 taon dân ghulâ istirahat è compo', dân ghulâ nèka pas abâli polè dâ' ka pondhuk. Saamponna abâli dâ' ka pondhuk dân ghulâ, è pondhuk nèka taon 2006, nèka tempona renovasi besar-besaran, pondhuk laju kabbhi èbungkar, èghântè'è pondhuk anyar kabbhi, lantai tello' kabbhi, bungkar. Dhâddhi santrè bâkto nèka adâ' ngajhiyân, alako sèyang malem, mangko' blikèr, ngeccor, masang bhâta, pokokna alako, dâgâ biru kanca nèka. Sadhâjâ kanca nèka alako, èjadwal. Mon ta' alako, ètakzir. Dhâddhi ètindak mon ta' alako, nèka pelanggaran. Santrè sè laèn kabbhi nèka alako. Ghulâ kapang nolonga alako bi' kèyaè ta' èparèngaghi. Lalè, lalè, jhâ' alako, jhâ' alako, toro' dina. Dina. Sè laèn bâgi karna ghulâ ta' dhissa. Karna ghulâ ko' anyar sakè', kan nèka ghulâ kan bânnè dâri lahir nèka ghulâ nèka lakar kèng tatabrak. Dhâddhi polana ghulâ ta' dhissa, ghulâ adhungkeddan bâkto nèka. Ghi' adhungkeddan, lo' bisa ajhâlân kadhibi', dhungkeddan. Sè laèn santrè kabbhi nèka èpalako, mon ta' alako ètakzir, ta' ambu sakalè. Tung-sèttongnga santrè sè ta' èbâghi alako ghulâ. Sè laèn kabbhi lesso, ghulâ nyaman neng-enneng sanèka. Ghulâ, Pak, ngoca' sanèka. "Alhamdulillah, ontong tatabrak, ya Allah," can. Dhâddhi jhâ' sakènga ta' tatabrak ghulâ lesso kèya. Berhubung bi' Allah èghâni ghulâ alako alân-bulân sampè' aon-taon alako nè. Ngajhi kan sakejjhâ' kerja bakti, ngajhi kan kerja bakti, sè laèn kabbhi dâgâ biru, dâgâ konor tanangnga sè alako. Ghulâ alako ta' èbâghi. Sè penting la neng-enneng, sè penting kor la ajhelling orèng bi' kèyaè. Sè laèn la kabbhi ghulâ, alhamdulillah. Sakalangkong sè èpatatabrak ghulâ Pangèran, jhâng ghulâ. Jhâ' ghulâ alako. Ghulâ mèkkèr ontong, pon è pondhuk la ontong. Tapè mèkkèr dhâggi' pan ka roma, alakowan apa, jhâng? Alakowan apa, jhâng ghulâ? Dâpa' ka roma, jhâ' dhing bhâdhân la ta' dhissa rè, kènè' ghi' adhungkeddan. Alakowan apa, jhâng ghulâ? Coman jhâ' la Allah kabbhi sè ngator, hadirin. Kanca ghulâ sè è pondhuk sè alako nè ollè barokana pondhuk. Alhamdulillah, kapan molè dhâddhi tokang bangunan kabbhi, mangkèn. Èngghi. Kanca ghulâ sè kerja bakti sè alako nèko ollè barokana pondhuk. Dhâddhi tokang bangunan kabbhi, dhâddhi nèmer. Sakancaan ghulâ, dhâddhi tokang bangunan kabbhi. Ghulâ, jhâ' dhing la ta' alako bangunan. Bân alako bangunan ta' bisa. Sè laèn alako, ghulâ ta' alako. Yâ ngara tatangghâ pola pas ta' tèghâ ngatèla' ghulâ rè kèna. Ta' andi' kegiatan, ta' andi' kalakowan. Yâ akhèrra pan bâdâ pangajiyân, ghulâ pas èpadhâddhi MC, dâ' iyâ ro. MC, èberri' sè mang-dhâmmang ro. Apa jhâ' sè alako berrâ' la ta' bisa ghulâ. Èberri' sè mang-dhâmmang, kèng ta' tèghâ ro. Pan abit dhâri MC, dhâri MC bâdâ acara ghulâ MC, MC, MC tok. Bisa mon MC jhâ' ta' berrâ'. Jhâ' la MC, la non bânnè MC kan, to MC ghulâ, jhâ' MC nèka modal colo'. Kan MC, emma modal, essèna culut. Dhâddhi, ghulâ, bânnè MC sè dinna' kono, dhâggi' pas yambâ' molèna ko'. Yâ bisa ghulâ. Kèng alhamdulillah ghulâ nèka. Sè alako bangunan mangkat ghi' lagghu molè lem-malem kassa, hadirin. Ollè 100.000 è compo', ghulâ ngemse'è sakejjhâ', lebbi dâri 100 ghi' ollè berkat, padahal nèng 2 jhâm lako ghulâ. Dhâddhi ternyata bi' Allah nèka ghulâ sè èpatatabrak nèka èsadhiyâi bân lakon lakar kèngèng panyaman. Dâ'-adâ' MC, MC pan abit pas molè èpadhâddhi sambutan, bâgi la tuan rumah sanèka. Pan abit dhâri sambutan, kèyaè sè acaramah ta' dâteng, pas ghulâ sè èpacaramah. Akhèrra ghulâ pas nolè adu'a ka Allah, "Ya Allah, ter ta' dâtengnga penceramana, ya Allah." Arè mon ta' èpamolè, ko' lo' acaramah arè, Ka'. Molè. Torè, tèkèr mangkèn. Jhâ' sakènga ghulâ ta' tatabrak, tantona ghulâ padâ alako bangunan kèya, ghi. Jhâ' sakèng ghulâ padâ alako bangunan, padâ ollè barokana bangunan kèya, insyaallah molè nèggu' proyek kèya. Apa kan sè padâ alako bangunan, mèlo rasaran kan ghulâ. Tapè bhunten, bi' Allah lakar la. Kèng èpasanèka. Akhèr pas tatangghâ ta' tèghâ nèser, hodil ta' andi' lako, pangala' adhellep ta' bisa. Èpadhâddhi MC. Dhâri MC pan abit pas ngallè dâ' ka sambutan. Dhâri sambutan kèyaèna ta' hadir pas molaè pacaramah. Ya, alhamdulillah, pan abit pas nolè kèyaè ta' hadir, ya pas ghulâ sè èonjhâng, pas dâpa' dâ' enna' rè mangkèn èngghi. Ta' tèghâ dâ'-adâ', kèng berangkat ta', dhâddhi ghun sè ceramah nè bânnè kèng andi' èlmo, kèng ta' tèghâ rowa orèng. Kèng nèser jhâlingngaghi mellas dâ' iyâ ghi. Dhâddhi bâli pèkkèr, hadirin. Artèna, ghulâ mangkèn sè aceramah nèka, jhâ' sakènga lambâ' ghulâ onèng bahwa lakar takdir Allah bi' ghulâ èateraghina ka mangkèn nèka. Tantona lambâ' ghulâ nèka bânnè asabâr, tapè asokkor. Apa-napa? Tor kadhâng lakar bhâghus nèka èbâghi bi' Allah. Bânnè lèbât lan-jhâlân bhâghus, tapè lèbât lan-jhâlân ta' nyaman ghellâ'. Dhâddhi jhâlânna ta' nyaman. Dhimèn Nabbhi Yusuf. Nabbhi Yusuf nèka bi' Allah èpadhâddhi rajâ. Tapè sè èpadhâddhi rajâ Nabbhi Yusuf nèka ghârâ-ghârâ bi' tarètanna èbuwâng ka dâlem somor, kan? Nabbhi Yusuf nèka èbuwâng ka dâlem somor. Ketika èbuwâng ka dâlem somor, èkollè bi' orèng ngala' aèng, padhâghâng, polana cè' ghântengnga pas èjhuwâl dâ' ka rajâ. Dhâddhi èbuwâng ka dâlem somor ghâllu, pas èjhuwâl, èpadhâddhi budak ghâllu. Èjhuwâl ka rajâ, pas abit rajâna matè, pas dhâddhi perdana menteri, pas dhâddhi rajâ. Coba. Tor kadhâng manossa nèka ketika mèkkèr èbuwângnga ka dâlem somor nèka, mè' pas èbuwâng ka dâlem somor, jhâ' rèngan nabbhi bân rasul, mè' pas tèghâ cè' sarana ghâllu. Jhâ' sakènga Nabbhi Yusuf ta' èbuwâng ka dâlem somor, ta' dhâddhi rajâ. Karna sè dhâddhi rajâ ghârâ-ghârâ kèng polana ètemmo bi' padhâghâng sè è dâlem somor. Jhâ' sakènga ta' èbuwâng ka dâlem somor, ta' dâpa' ka tingkat karajâ'ân nèka Nabbhi Yusuf. Dhâddhi tor kadhâng lan-jhâlân bhâghus ka'dinto, hadirin, tor kadhâng lèbât lan-jhâlân jhubâ'. Sanèka jhughân orèng sè tempona èberri' kanyamanan-kanyamanan. Jhâ' endher bhunga ghâllu. Bânnya' orèng nèka bi' Allah èpanyaman, èpanyaman, tapè akhèrra bi' Allah kèng èbhântèngngaghi. Bânnya', bânnya'. Mangkana kan bâdâ tor kadhâng, arè, Lè', lambâ' arè palèng soghina orèng, kèng adâ' sè tètembus. Kan bâdâ, ghi, ampo kan di sini, ghi. Arè lambâ' palèng jhâjâna orèng, kèng adâ' sè tètembus. Anapa? Ketika bi' Allah èberri' kaghâmpangan, loppa, tor kadhâng pas andi' sèpat sombong, tor kadhâng ta' endâ' ka syariat. Dhâddhi ketika èberri' kaghâmpangan, pas disikapi kalabân parkara sè ta' saè, hadirin. Maka nèka bi' Allah jhâlân-jhâlân ghâgghârâ. Mangkana dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai', hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah fa idza hum mublisun." Loppa, sajân loppa ka Allah. Jhân èpaghâmpang, jhân loppa, jhân loppa. Jhân loppa, jhân èsolang bi' Allah, jhân èberri' kabbhi. Dâ'-adâ' ngrap-rap, hadirin. Rap-rap nèko pas aghemmi. Saamponna aghemmi bi' Allah, pas èberri'i bâng-bâng. Kapan èberri'i bâng-bâng, pas ngabbher cè' sombongnga, pas entar ka lampu, ta' endâ' neng-enneng è bâbâ. Kapan ngabbher, adâ' marè passa. Sè matè pan dhâddhi jhâjhâlân. Ghi' dhâddhina rap-rap lambâ' enten aman, adâ' ponapa. Kèng ghârâ-ghârâ dhâddhi jhâjhâlân pan èberri'i bâng-bâng, pas sombong, pas ngabbher. Sampè' sè acaramah nèka malemma èteppa'è colo' haram, ghulâ cè' cermet. Ghulâ malemma acaramah, è kamma malemma? Apa? Kèng, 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 anu ghâllu. Apa? Apa? Kasèngan. Kasèngan, ghi. Kasèngan mandi. Maè Kasèngan acaramah. Tempona anganga ghulâ, pas maso' jhâjhâlân. Èkala' bi' ghulâ ta' èkollè, pas èngallaghi aèng, pas ngènom mèlè alangngoy ta' man-toman sakalè. Torè, ghi' rap-rap, aman. Ghi' rap-rap, èpaghâmpang kakanan. Napa'a bâdâ dhâddhi kakanan, aman, tadâ' rèng aghânggu. Kèng bi' Allah pan èberri'i bâng-bâng. Pas loppa jhâjhâlân, pas ngabbher cè' tèngghina, kapan ngabbher? Adâ'. Pas matè kan, pas adâ' arghâna, pas pan dhâddhi jhâjhâlân, kapan pas atut-runtut neggu' ka buru, èngettongan neggu' ka buru, pas anu nyeronyo kan kalèmor. Ta' tao jhâ' dimma jhâ'. Pas matè tadâ' arghâna. Apa-napa? Ketika èberri'in kasennengngan, ketika èberri'in kaghâmpangan, loppa, pas mattas. Mangkana è dâlem syariat, kaulâ bân ajunan bi' ulama nèka èdhâbuwâghi, "Tawadda' takun kan nadmi lahan nadhiri ala safahatil ma'i wa huwa rafi'un, wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawwi wa huwa wadi'un." Rendahkanlah dirimu sebagaimana bintang dan rembulan tampak di permukaan air, padahal dia sangat tinggi. Mon bâdâ songay, mon bâdâ aèng, tèngghu, bulân ghun buru è bâbâ. Wa huwa rafi'un. Sè peddhâng cè' mabâna, padahal cè' tèngghina è attas kèng tampang cè' mabâna. "Wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawwi wa huwa wadi'un." Dan janganlah kau seperti asap, jhâ' padâ bân kokos yang selalu meninggikan dirinya ke awang-awang, padahal dia tidak berharga. Kokos nèka lo' dum ka bâbâ, pastè ka attas. Jhâ' ghun roko'. Bâdâ roko'. Adâ' kokos nyelesep ka bâbâ. Kokosnya pasti meninggikan dirinya ke atas. Tapi wa huwa wadi'un, meskipun dia meninggikan dirinya, dia tidak berharga. Adâ' orèng mellè kokos, ghâbây napa kokos? Malah orèng paham mengkep. "Ah, kokos, ah, kokos." Kan sanèka ghi. Sè èbelli roko' bi' orèng, mon kokos ta' paraddhu. Apa-napa? Tadâ' arghâna. È dimma bâdâ mellè kokos, Ka'? Pon jelas, jelas. Paham? Jadi ternyata manossa nèka, hadirin, sampèyan sè mangkèn tempona èuji, jhâ' kènè' atè ghâllu. Sampèyan mangkèn bi' Allah sè èpaghâmpang, jhâ' loppa. Jhâ' loppa. Padâ kèng patoro'an. Sampèyan tempona mangkèn èpaghâmpang rejhekkè, kènga'è bâdâ jâtèm è dhi' romana sampèyan sè parlo èparèngè. Sampèyan soghi, kènga'è bânnya' janda ngodâ sè parlo èkabin. Sehingga cocok, yâ, ko'. Sè bânnya' èpancor nèka orèng sè loppa, hadirin. Orèng sè loppa. Orèng nèka mon ta' loppa makè èberri' nè'mat kana bi' Allah, pagghun. Tèngghu orèng. Soghi kèng mon lebur ari' berri', soghi kèng mon lambâ'. Ta' kèra aobâ, jân soghi, jân tamba, jân jhâjâ, jân sukses. Kèng mon èberri' soghi, pas cerrè, pas sombong. Ah, ta' kèra abit bi' Allah nèka bhâkal èkolot. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Mangkana kaulâ bân ajunan, enga' napa saos torè pabâli ka syariat. Torè pasadar, èberri'in dhunnya kèng ngala' patoro'an kaulâ bân ajunan. Ngala' patoro'an, dhunnya nèka ngala' patoro'an. Kaulâ bân ajunan sè aromasa èuji ketika malarat. Padahal soghi nèka ujian lebih berat dari malarat. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika malarat. Ya Allah, pas cè' berrâ' tang ujian, pas cè' malarat sè èkakana. Padahal lebih rajâ ujian nèka ketika èuji kalabân soghi. Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân malarat, pas tawaddu, ta' sombong. Ta' sombong, Ka', mon malarat. Apa sè èkasombong? Cè' ta' andi' apa-apa sakalè. Bâtanggi. Ta' cerrè. Orèng malarat nèka lo' cerrè, Ka'. Orèng soghi mon èpèntaè sombhângan masjid, aberri' dhiddhi', aberri' kèng dhiddhi', cerrè nyaman. Orèng malarat èpèntaè sombhângan, lo' aberri' sakalè, enjâ' lo' cerrè. Apa sè èbâghi? Cè' èkakana dhibi' la ka ta' cokop. Mangkana bânnya' sukses dhâddhi orèng malarat. Adâ' sarat orèng malarat. Lo' toman cerrè, makè ta' aberri' lo' cerrè. Apa sè cerrè? Jhâ' kèng tadâ'. Orèng soghi amobilan, notop kaca, sombong nyamana jhuwa. Sè malarat nompa' mobil, kacana ètotop. Enjâ' lo' sombong, jhâ' kèng ta' tao sè mokka'. Nèka raghâ è dimma ka'-bukka'an kacana. Paham, paham? Sehingga ketika onèng nèka, kaulâ bân ajunan posisi nèka padâ. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika èpajhubâ'. Ketika ghântheng ta' aromasa èuji. Padahal cobâ'ân èpadhâddhi orèng raddhin ka'dinto lebbi bahaya ètèmbhâng èpadhâddhi orèng jhubâ'. Tèngghu bi' empèyan. Sè dhâddhi pelacur ka sè bânnè sè jhubâ', sè raddhin. Dhâddhi ketika èpajhubâ', nèka lakar bi' Allah èpasalamet, akhèrra ta' paju. Bâ' ongghuwân nèka ongghuwân. Mangkana orèng ketika èberri' karaddhinan, pas ta' èpabâli ka Allah, pas èghibâ car-pacaran, èghibâ ngalakonè kalakowan haram. Berarti nèka ampon gagal bi' Allah ketika èberri' kalabân kasayang. Sementara sè jhubâ', enten, ta' osa jâ-ngajâ. Arapa? Yâ jhâ' la adâ' orèng nyapa. Aman. Tapè ketika sanèka justru èpasalamet. Jhâ' odi' nèng sakejjhâ' kaulâ bân sampèyan, jhâ' kèng tar lèbât ka èkantun. Kaulâ bân sampèyan nèng sakejjhâ'. Artèna mon karo kèng kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng jhubâ', pas ta' paraddhu è dhunnya. Napa jhâ' è dhunnya nèka onèng 70 taon, 60 taon. Kaulâ bân ajunan nèka budiyân kèng ngampong lèbât mangkèn nèka. Bânnè entara ka dhunnya kèng lèbât. Sè èentarna kaulâ bân sampèyan nèka akhèrat. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' kèra karè sè bânnya'an, karè sè dhiddhi'. Èngghi, kan? Karè sè dhiddhi'an. Setiap ommat nèka omorra noro' omorra nabbhina. Nabi Muhammad bârâmpa omorra? Jhâ' 63. Empèyan, mon noro' nabbhina, 63. La ngen-kangen. Mon mangkèn omor 40, ghu ta' kèra 23. Apa tanggi? Mon mangkèn omor 50, korang 13. Mon mangkèn sè ngajhi empèyan nèka omor 60, korang 23. Lha, kèng mon sampèyan sè ngajhi nèka omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè, lagghu' marèna asar jhughân. Apa bânnè karo mèpèt dâ' palana, Ka'? Artèna ma' lè ta' cè' marowet lagghu', mangkèn sambi marebbhu bhungkana jhâtè ghâbây dhingdhing arè, labun la sambi nyarè dâ' iyâ. Èlâ' ghellâ' ta' parcajâ sampèyan. Mon dâ-padâ omor 63, Kholil Yasin, tang, nyèjhâghi omor 36 ghulâ. 36, èngghi nèka ghulâ dicètak ghân koncong surban 36. Allahumma sholli ala Muhammad. Hah, buk-embuk tèghâ kalowar dâri dâpor. Penasaran, palèng ngoca', "Eh, ghântheng aslina, èka." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ngampong lèbât ghulâ bân sampèyan nèka, sakejjhâ' èkaton. Ngampong lèbât, kèng mon sapa lopot terro kadhâng. Ghulâ bân ajunan nèka mangkèn sè èdhântè' nèka. Napa sè èdhântè'? Sè èdhântè' ghulâ bân sampèyan matè. Mangkana dhâbuna Gus Baha, manusia itu hidupnya hanya antara adzan dan iqamah. Rembi' ghulâ bân sampèyan èadhâni. Matè. Èkomatin, kan? Wah, marè pas ghulâ bân sampèyan. Marè. Rembi' kan èadhâni. Èadhâni. Anapa mè' pakon adhâni? Lè' salamet. Salima min Ummis Sibyan. Èkasalamet dâri panyakèt nyamana Ummis Sibyan. Adhâni sè kanan, iqamah sè kacèr. Mangkana mon na'-kana' lahir nèka sampèyan sè lakè' jhâu-jhâu, ya, jhâu-jhâu. Apa-napa? Nomer sèttong dhâggi' pan rembi' ana'na ma' lè bisa langsung èadhâni. Nomer duwâ', binèna sampèyan è dâlem kassa' jhâ' sakènga bâdâ kalambhi ta' rapa', sanèka sè mabeccè' alo' todus mènta tolong ka lakèna. Rèng binè' nèka rembi'â, ètoghuwi bi' tarètanna sè binè', ètoghuwi bi' embung sè binè', makè padâ binè'na todus sè matawa aurat kassa'. Kè mon ka sampèyan kan ta' todus. Iyâ mè' todus jhâ' la èpatao bân malem mè' pahala. Sapa ngoca' haha jâ? Hah? Pamolè kan, jâ bahaya kita abinè ya. Eh, molè. Di, molè, di. Hah? Jam, molè, Jam. Jam. Ta' langkong mon ngojhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar, Ka'. Cermet aku. Oh, nè'-kènè' kan dhâ' èpatao. Ahai, kok. Tao apa, mè' ta' la berkat jâ ghu'-ghâggu'. Rokong jâ kaèl dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' padâ salamet, èngghi. Jhâ' padâ salamet. Sakejjhâ' ghulâ bân ajunan. Bainal adzan wal iqamah. Odi'na coma antarana adzan bân èkamataghi. Lahir èadhâni kopèng kanan. Mangkana kapan lahir dhuli kala' pottrana. Ana' ghulâ pan rembi' lambâ' bi' bidan paèghibâ'â ka dâlem ruangan. Bi' ghulâ, mungkin adhâni dhimèn, Bu. Mungkin ta' ghi' pabersèya ghâllu. Ghi' èpandi'na ghâllu kalambhina, pas adhâni. Bi' ghulâ kabâlâ, tinggal jhâ' pabersèya ghâllu, jhâ' kalambhi ghâllu, jhâ' bânnè entara ka muslimat, tang ana' jâ ghâllu. Lè kala' èro dhuli adhâni, ma'lè sè maso' kaadâ' kalimat Allah, ma'lè sè maso' kaadâ' kalimat Muhammad. Mon ghâlluwân èghibâ ka jeddhing sè maso' kaadâ' ka kopèngnga, odol, cantèng, sikat, sabun. Kan duwâ'. Adhâni kaadâ', karna makè èadhâni, adhânna bânnè padâ bân adhân Jum'at duwâ'. Bânnè èpalanjhâng. Hayya 'alas shalah. Mon padâ iyâ capo' tombu ghighina. Jhâ' ngadhâni bhâji' nèka ta' osa pakajâ. Iyâ jhâ' jhâng-lanjhâng, sè penting kalimatta cokop, koto'aghi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Iyâ kèng mon lo' biyasa adhân, molaè ghi' kandungan 7 bulân latèyan, tako' nyaladhâr mbiyan. Lagi pan ngadhâni, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Anang mella' takbiran jâ, Pak. Nah, adzan kèya sapèna jâ. Wah, jâ bânnè kèng adzan, kèng lapar jâ, Bu. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, la para' sajjhâm la. Pon, abâli polè. Dhâddhi, takdir Allah nèka tadâ' sè jhubâ' ghi. Takdir Allah nèka bhâghus kabbhi ghi. Mon ajunan anilai katantowan Allah nèka jhubâ', bânnè takdirra sè jhubâ', kèng polana kaulâ bân ajunan anilai ngangghuy napsona kaulâ bân sampèyan. Mangkana, sampèyan nèka mon atanya suntikan, tanya'aghi ka dokter, pastè bhâghus. Jhâmo, tanya'aghi ka dokter, pastè bhâghus. Anapa kaulâ bân ajunan nèka mè' ngoca' ta' saè, bahkan bâdâ sè lo' endâ' ka suntikan nèka. Karna kaulâ bân ajunan nèka anilai dâri sesuai pangataowanna kaulâ ajunan, tapè ta' anilai kalabân pangataowan sè èkaandi' bi' dokter. Sadhâjâ takdir kaulâ bân ajunan, jhâ' sakèng onèng rahasiana Allah sè èkarep bi' kaulâ ajunan, sadhâjâ nèka pastè bhâghus. Adâ' sè ta' bhâghus. Èdhâddhiyâghi soghi, lakar kèng bhâghusân soghi nèka. Èdhâddhiyâghi malarat, lakar kèng bhâghusân malarat nèka. Lha ma' ta' padâ, sè nèka ma' èpasoghi Pangèran, sè nèka ma' èpamalarat. Allah adhâbu neng hadis qudsi, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina, wa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Bâdâ orèng jâ lakar bhâghusân soghi, mon sampè' bi' engko' èpamalarat, ngèco'. Mon èpamalarat, nyopèt. Akhèrra bi' engko' èpasoghi, ma'lè imanna pagghun ta' obâ. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Bâdâ polè tang kabulâ. Kabulâ sè èbahas nèka orèng sè iman. Mon sè ta' iman ta' maso' ka nèka. Dhâddhi mon padâ, Bu, lèng-malèng mè' pagghun bâdâ, kassa sè ta' iman. Nèka abahasa sè iman nèka. Kèyaè nèka kan bâdâ kèyaè soghi. Ma' pas èpasoghi kèyaè nèka. Kèyaè nèka mon èpamalarat, imanna terganggu, ghu-lagghu, akhèrra pas arep-arepan dhi'-bherri' orèng. Èpasoghi bi' Allah. Mangkana tèngghi kèyaè. Ghu ta' soghi kabbhi. Bhender. Dâlemma rajâ, pondhugghâ rajâ, tokona rajâ, mobilla rajâ, binèna. Oh, nyangkowa binè drum kèyaè bi' sampèyan. Bersè. Ta' enga' rajina ghulâ bân sampèyan. Mon rajina ghulâ bân sampèyan kan potè mowana. Lè'èrra pagghun celleng. Jhâ' sè beddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Iyâ bâdâ kèyaè nèka bi' Allah pas èpamalarat, kèya malarat. Ana mè' pagghun malarat, alako pagghun ta' hasèl. Bânnya' kan para habib-habib, ajhuwâlân dupa, ajhuwâl mènnya', pagghun malarat. Ma' malarat, kas. Lakar bi' Allah èjâgâ, mon èpasoghi sombong nèka dhâddhi. Mon èpasoghi nèka cerrè', ma'lè salamet, èpapagghun mèskèn, dong. Tapè inna min ibadi, kabulâ, lho. Dhâddhi ta' abhâsa malèng sè co'-ngèco', kassa. Ta' abhâsa pejabat-pejabat sè korupsi, kassa, ghulâ. Èngghi nèka abhâsa ibadi, kabulâna Allah nèka. Mon sè lakar jhâu dâri Allah, lakar èsolak, Ka'. "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Orèng-orèng sè lo' iman, orèng-orèng sè lo' ngabulâ ka Allah, orèng-orèng sè jhâu ka Allah. "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Èsolaki berri' bi' Allah. Jhâ' ngabhunga. Nèka bânnè kèng èbâghi, kèng solaghân. Padâna bân sampèyan mancèng mujair, bi' sampèyan èpakanè kaadâ', kan? Bânnè kèng èpakanana, kèng terro èkolliyâ, rowa. Mujair èberri'i pakan bi' sampèyan, bânnè kèng èpakanana, kèng bânnè nè. Mon sampè' èkakan bânnè nè, pottonè bâjân marè. Mangkana sampèyan mon nemmo orèng sè lo' iman, mobilla bânnya', mon bâdâ orèng sè ta' ibadah, sukses, mon bâdâ orèng jhâu dâri Allah, bânnya' pèssèna. Sampèyan ta' osa iri, la ngoca' sampèyan, "Mujair jâ, ko." Dhâddhi bhidhâ, hadirin, bhidhâ. Mangkana pabâli ka Allah, torè. Dâlem kondisi napa'a saos, pabâli kabbhi ka Allah. Sadhâjâ nèka dâri Allah, kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro'. Orèng sè ngartè sanèka kaulâ bân ajunan, ya ta' wet-ruwet tatangghâ soghi, la. Jhâ' la kasokanna Allah. Bâdâ rahasiana. Abâ' pagghun ta' andi'. Ya, jhâ' la kasokanna Allah. Lakar bhâghusân mèskèn, mon soghi abâ' budhu. Akhèrra ta' andi' panyakèt iri, akhèrra ta' andi' panyakèt dengki, akhèrra ta' andi' napso. Bisa èjâ-kajâ, ètahan, ètahan, ètahan. Sadhâjâ ka'dinto dâri Allah, bân ka'dinto sè palèng bhâghus. Adâ' tangghâ nèka ta' bhâghus, karna sadhâjâ kasokanna Allah, bân kasokanna Allah nèka tadâ' sè ta' bhâghus, pastè bhâghus. "Fa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Bisa saja, ca'èpon Allah, sampèyan ta' senneng dâ' tong-sèttong, bâji' cermet, "wa huwa khairul lakum," tapè ca'èpon Allah nèka sè bhâghus ka sampèyan. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah yang tahu, kamu tidak tahu. Makanya jangan sok. Jelas? Pon, dhâddhi pan sanèka abâ' nèka pas lega, dâ' remma abâ'. Lega. Kaulâ lambâ' hadirin abinè nèka. Abu, pèttong kalè, Ka', mènta rèng binè'. Haram nèka sèttong mè' bâdâ endâ'. Adâ' endâ'. Arapa? Ya, alasanna polana kaulâ apes ta' andi' dhunnya. Apes. Adâ' endâ', hadirin. Baru pan abit sèttong sè pas endâ' sè pas èkabin sampè' mangkèn. Laènna nèka adâ' ghellem kabbhi, pan èpènta, "Mohon maaf, Mas, kau terlalu tampan untukku." Esse, esse. Adâ' endâ', hadirin. Kapan mangkèn sè èpènta kaulâ nèka la akaluwarga kabbhi. Dan kaulâ mangkèn kapan memperhatikan, kaulâ mangkèn ghu ta' pas asokkor lo' dhâddhi bân nèka. Èngghi, kèng kaulâ ta' parlo ngabâlâ dâ' remma. Ya, intina, ya Allah, alhamdulillah, ontongnga ta' dhâddhi jhâ' sakènga dhâddhi kaulâ. Èngghi, bânnya' hal, bânnya' alasan. Kaulâ jhâ' dhâddhi bân nèka kaulâ ta' neng è compo', pas neng kon sè binè', sehingga kaulâ ta' bisa arabât rèng towa. Ya, bâdâ sè laèn, bâdâ sè rèng binè' nèka terkenal keras kepala, ta' neng la-bâlâ. Dhâddhi mangkèn kaulâ pas asokkor. Ya Allah, lambâ' dân kaulâ ka Pangèran, ya Allah, mè' ta' dhâddhi Pangèran. Sampè' kaulâ lambâ' nèka mèkkèr, ca'na kaulâ, mon sampè' 2015 ta' abinè, alakèya bhâi kaulâ, kaulâ. Wè, jhâ' mènta rèng binè' sampè' mènnem, pas adâ' endâ'. Bi' Allah pan abit pas èpatemmo ya sè setel mangkèn nèka, ya enjâ' rèng biyasa jhâ' ta' raddhin. Alhamdulillah bisa kennèng rembughân. Ketika abâ' bâdâ è bâbâ, bâdâ è attas. Bapa' pentong bi' ko' marèn. Maksodda ketika, oh. Maksodda sanèka ketika abâ' dâlem kabâdâ'ân malarat, dâ' iyâ rowa. Oh, la torot, Ka'. Ketika abâ' dâlem kabâdâ'ân ta' andi', nèka narèma kaulâ. Mangkana kaulâ mangkèn nèka sè abinèya polè nèka pèkkèran. Bânnè kèng ta' terro, haram cè' terrona, jhâ' normal. Kèng sè abinèya polè kaulâ enga' kalambâ', rèng binè' sè endâ' ka kaulâ, binè kaulâ nèka kaulâ ketika aghi' malarat. Adâ' rèng binè' endâ' nèka sè endâ' ka adâ'. Kapan mangkèn kaulâ bi' Allah èparèngè kaghâmpangan kaulâ pas abinèya polè. Bu, mellè karak èkakan bân kowasa, potanganna èbâ' ka dâdâ. Terro ghi' malarat apolong bân sè towa ngabhungana èbâghiyâ ka sè ngodâ èko. Ajâ sè akopa' bâdâ terro binèya kèya jâ. Pan mangkèn, Ka'. Lambâ' rèng binè' sè lo' endâ' ka kaulâ. Dhi' bâri' pas nelpon, Ka'. Lambâ' lo' endâ'. Mangkèn ngara kaulâ kapan, jân towa mè' jân ghântheng, rèko ngara. Lambâ' lo' endâ' dhi' bâri' pas nelpon. Ko ta' pas maghi dhâddhi merduwâ'ân iyâ lo' pa-apa, Ka'. Oh, bi' kaulâ jawab, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Oh, colo' pelka. Oh, lanjut kok panè nyanyi rèya. Oh, tepa' karè ngapa dinna' rèya? Engko' rè paburi ayat ta' ènga' karè napa nyanyi. Haram bagi di dapur keluar kabbhi kana. Èlèng dâlè, suarana mè' nyamanan bhendhing iruwan ya, kaè. Arè ghi' suarana sè nyaman, Lè', kita. Bah! Gilo'-gilo'. Wah, coba. Maksodda karo kèng ghi' dangdut dhâddhi kagilo' asolawatan, dâ' iyâ. Oh, dhi' ghulâ mon sadhu pas sowarè patèngghi. Wah, mon nyambè' takèpè' ghulâ ka'dinto. Pon, dhâddhi sadhâjâ nèka pabâli ka takdir Allah, Sadhâjâ nèka tadâ' sè ta' saè. Sadhâjâ nèka saè. Kèng kaulâ bân ajunan mon anilai ta' saè. Kèng polana ènilai bân napso, ta' ènilai kalabân syariat. Bân sadhâjâ kasokanna Allah, sè soghi èpasoghi bi' Allah, sè ghâmpang èpaghâmpang bi' Allah, sè malarat èpamalarat bi' Allah. Mangkana ta' osa co-ngocowan ka sè malarat. Karna mon sampèyan co-ngoco ka sè malarat, berarti co-ngoco ka sè mamalarat, berarti co-ngoco Allah. Sampèyan ta' osa terlalu bangga, ta' osa terlalu sombong. Empèyan èpajembhâr, empèyan èpasoghi, empèyan èpaghâmpang. Bânnè marghâna sampèyan pèlak, kèng bi' Allah sampèyan èparèngè. Empèyan nèka tadâ' kakowadhân napa-napa sakalè. Jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka èghâbây dâri bhârâng sè cè' èghâbâji'na. Èghâbây dâri nutfah, kan, spermatozoa, sè orèng bâji' kabbhi. Mangkèn dhâddhi orèng man ka'-kemman ngèbâ kotoran, ngèbâ kemmè, ngèbâ tamancit. Ghu'-lagghu' matè dhâddhi bhâthang. Bâdâ napana kaulâ bân sampèyan sè bong-sombong, kabbhi èparèng dâri Allah. Mon la èpabâli ka Allah, akhèrra kaulâ bân ajunan atè rè lega èpasoghi. Jhâ' la bi' Allah. Ta' sombong, ya ta' cerrè', èpamalarat, ya ta' wet-ruwet. Bi' Allah èkasokanè malarat. Mungkin ma'lè abâ' tawaddu, ma'lè abâ' ta' sombong. Akhèrra ta' ghâ'-jâgâ'ân dhunnyana tatangghâ, ya sè bâdâ bi' Allah èsokkori. Wah, lega atèna mon kabbhi èpabâli ka Allah. Mon kaulâ bân ajunan nèka ta' nyaman atè, kèng polana mathengtheng èpadâ'âghina ka napso, jhâ' tegghenè bân napso, toro'aghi pabâli ka Allah. Mon èpabâli ka Allah, adâ' bhârâng sè ta' nyaman, kabbhi bhâkal saè, karna sadhâjâ nèka dâri Allah bân abâli ka Allah, sadhâjâ kasokanna Allah. Kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro' sama sakalè, kabbhi dâri Ghustè. Jelas? Jelas? Demikian sekilas info. میری محبوبہ، میری محبوبہ، میری Apa kok? Nome. Bèrèken sapè kok bi' rèng dinna'? Allah, nome kok. Allah, sapa sè usul nome jâ? Allah. Bèrèken sè angarè bun tèmor ghellâ'. Nome. Pon, sè èpadâpa' sanaossa sambi aghâjâ' jârèya bâdâ manfaat. Dan dhâddhi lega dâdâ ghi. Insyaallah mulai dikanto iyâ ya, kabbhi bi' Allah. Jhâ' mathengtheng, Ka'. Allah, ta' jhâ' ro'-noro'. Napa pangala' sakuwat. La bâghi ka Allah, la nyaman odi' nè. On, sè pentèng la usaha. Bâghi ka Allah marèn. Lagi ngompong lèbât, lè kepategâ ngala' sakuwat. La ngala' sa biyasa. Dâr bi' Allah padâ salamet. Dâr bi' Allah padâ bhâjrâ. Dâr bi' Allah padâ tekka hajat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Kan marè abhâjâng asar, kan, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wal yatalattaf, wal yatalattaf, wal yatalattaf, wal yatalattaf, wal yatalattaf. Wal yatalattaf, wal yatalattaf, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Allahumma ij'al naira. Allahumma sawwirha suratan hasanatan jamilatan wa tsabbit qalbaha imanan bika wa bi rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alha sa'idatan fid dunya wal akhirah, wa la taj'alha ghaibatan wa kadzibatan wa khiyanatan, wa taqabbal du'ana kama taqabbalta du'a nabiyyika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alha sahihatan kamilatan aqilatan latifatan. Allahumma ij'alha syahidatan wa mubarakatan wa alimatan wa hafizatan li kalamikal maknun wa kitabikal mahfuz. اللهم طول عمرها وصح جسدها وأفصح لسانها لقراءة القرآن والحديث. اللهم اجعلها صبرا من المرض والانتقام والعطش ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل دعانا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Nyo'on sapora sadhâjâ èngghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.